nna e, dai ni Karai Kasang a shaman chyeju a majaw, ndai Mego Htingnu e nang hpe bai anhte ram nna shatsawm nna anhte hkam la lu sai. Ndai zawn re na shatsawm shakut ai wa sai, sara Law Nan hte sara Mung Doi, hpung sha ni, a lum du ni yawng hte hpe Karai Kasang gaw shaman ya u ga. Karai Kasang a nawku htingnu hpe shatsawm shahtap ya ai gaw, Karai Kasang a shaman chyeju hka hpawk hpe e htu ai hte bawng nga. Ya anhte yawng gaw, chyum mungga daw 2 hta rawng maten ren, Karai Kasang hpe e nawku daw jau na shara ndai rai nga. Karai Kasang hpe nawku daw jau let, anhte a prat hta e ra nga ai shaman chyeju ni hpe ndai shara dai sa du hpawng nna, anhte mungkan ga hpe nhtoi jaw na, mungkan ga hpe simsa lam jaw na, mungkan ga hpe nang madun na chyeju ndai na hkam la lu na rai nga. Dai rai majaw gaw, dai ni anhte ndai nawku htingnu hta e sa nna, Karai Kasang a asak hka hpawk buga shiga ni, dai ni na Madu Yesu a buga shiga na, shi a shan hte shi a sai hpe hkam la let, anhte mungkan ga asak hkrung ai ni anhte byin tai wa na rai nga. Dai ni buga shiga hta Madu Yesu gaw, nanhte nye a shan hpe n sha, nye a sai hpe n lu wa gaw, asak n rawng ai. Anhte kalang na, anhte shadu ai, anhte asak hkrung ai shadu ai, si taw re ai. Hpa majaw si ai? Kalang lang anhte shawng de ni mada shara n nga mat sai wa gaw, si ai hte maren ai. Bai nna anhte prat hta e, tsawra myit ngu ai n nga mat ai shaloi ma, si ai hte maren sha ai. Masha na matu akyu ai. Dai rai majaw gaw, anhte dai zawn re na mungkan ga e asak hkrung na, kaja lam hta e asak hkrung lu na gaw, dai ni Madu Yesu shi tsun ai, shi a shan hpe sha nna, shi a sai hpe lu nna. Dai n re sha, anhte gaw dai ni mungkan ga hpe akyu jaw lu hkra ngu nna, ja hku htaw law law tam shut ai, hpaji ni law law tam ai. Rai timung, Karai Kasang a chyeju, Karai Kasang a atsam n lawm yang, anhte shinggyim masha a atsam hte shakut ai gaw, kaman di na ai. Nang grau sut su wa yang, nang masha hpe gawk jam jau jaw ai ra, Karai Kasang a chyeju hte n rai nga. Nang grau na hpaji chye wa yang, nang masha hpe grau na chye galaw wa na ra. Dai rai majaw, dai ni Madu Yesu gaw, asak hkrung ai ngu gaw, nang manu mana ja gumhpraw lu, manu mana hpaji chye, manu mana hkang kaja nna, dai hpe asak hkrung ai n rai nga. Asak hkrung ai ngu gaw, masha matu akyu rawng na, masha ni hpe e lam madun na, hpun langai e hkrung ai ngu gaw, dai hpun dai gaw majoi hkrung ai n re, hpun dai gaw ndai n kaja ai ni hpe marawp la nna, shinggyim masha hpe ndai oxygen ngu bai jaw ya, masha ni n ra sharawng ai, masha ni ladi kaw na, jak ni kaw na bai shalai ai, carbon dioxide ngu ai, dai n kaja hpe hpun ni gaw marawp la, marawp la nna, kaja ai oxygen ngu ai, anhte bai asak hkrung na matu oxygen hpe shadaw ai, dai hpun dai gaw asak hkrung ai. Dai hte maren, anhte mung asak hkrung ai ngu gaw, shat sha sha nna, hka sha lu nna, dai hku sha lam hkawm lu, dai asak hkrung ai n re. Anhte asak hkrung ai ngu gaw, tinang a htingbu a matu, tinang a grup yin a matu, lamang mang hta e akyu jaw ai kasi madun ai wa rai nga. Dai rai majaw gaw, kalang lang gaw, anhte dai zawn re na kaja madun na matu gaw, anhte tinang a atsam rau shakut ai, mungkan ga hpe nhtoi jaw na, mungkan ga hpe lam madun na, rai timung, nang Karai Kasang a dai ni Madu Yesu ni shi a shan hpe n sha, shi a sai hpe n lu wa gaw, asak n hkrung ai. Nang hpe nang shakut u, shakut magang, grau na masha matu jan jau jaw. Anhte kalang na, anhte Myen mung e sharin shaga ai hta, shakut u, nang hpe dang sha ni hpe nang bai dang lu hkra shakut u. Nang hpe chyaw da ni hpe nang bai chyaw lu hkra shakut u. Nang hpe dip da wa hpe nang bai nang matai dawp lu hkra shakut u. Dai hku na n re hku sharin shaga. Dai nang kyu n hpyi nang shakut sa gaw, awng dang hkra ngu na jau hkawm gaw, dang shakut, hpaji dang shakut, arawng lu hkra. Tengman dinghpring ai hku Karai Kasang hpe n chye ai hta shi tam mat wa. Anhte gaw dai ni gaw mungkan ga asak hkrung ai ten hta anhte n gawng gaw, mungkan ga e ja gumhpraw lu rai sai, arawng lu ang rai sai, hpaji lu rai sai, masha kadai ma jam jau yang jam jau, ngai lu su awng dang yang rai sai, ngai ma shakut mat wa. Awng dang wa shani gaw masha law law hpe yawn hkyen ai de, woi sa ai wa tai wa na. Dai rai majaw gaw, anhte gaw gara hku na shakut na ta? Mungkan ga hpe akyu jaw ai, asak hkrung ai ni tai na. Dai ni Madu Yesu tsun ai, shi a shan hpe sha, shi a sai hpe, shi a lat hpe hkan nang shakut ra, shi a ga maroi ni hpe hkan nang shakut ra. Dai majaw gaw, dai ni wa sara daw ngai, sara daw dai shaloi ngai, nambat langai hkam la ai, nye a chyum mungga, Mahte laika daw kaba 6 daw kaji 33, nanhte jawng gaw, Karai Kasang a mungdan hte tengman dinghpring lam hpe shawng tam mu, de a hpang e ra ai hpe matut jaw ya. Anhte gaw dai Karai Kasang a lam hpe shawng n tam, tengman dinghpring ai shawng anhte n tam ai sha, mungkan a sutgan arawng aya hpaji hpe shawng tam shakut mat ai. Dai tinang tam ai ni gaw mungkan ga hpe akyu n jaw ai sha, mungkan ga hpe jahten ai ni tai wa ai. Dai rai majaw gaw, shakut nga ni let asak n hkrung ai masha tai mat wa ai. Anhte grau na, anhte grau na hkrit hkam galu kaba wa yang, masha hpe jam jau jau ai tai wa ai. Hpa majaw, hpung langai mi, asit masha hpe jam jau jau ai, gawng asit tai mat wa ai. Dai majaw, dai ni anhte gaw dai zawn n re ai sha, mungkan ga hpe nhtoi jaw myit dai yang, mungkan ga na masha a matu kasi kaja hku na sa hkrung yang, dai Madu Yesu a hkum hte sai hpe hkam na ai. Dai kabu gara shiga dai Madu Yesu gaw, nanhte gaw nye a shan hpe n chya, nye a sai hpe n lu, asak n hkrung ai, ngu nna dai gaw shi a hpang hkan hpe tsun dat ai shaloi, yawng wa hpe htan mat wa, ndai wa gaw bawnu loi n ring mat ai ga rai, yawng wa mat wa, n mai byin ai ndai, shi a shan hpe sha nna, shi a sai hpe n lu wa gaw asak n hkrung ai nga, n mai byin ai ndai, gara hku na sha na, masha shan gara hku sha na, masha sai gara hku lu na, yawng wa. Shi a sape ni hpe gaw, nanhte mung wa mat mi, wa mat mu, n shaga ai. Hpa shi gaw teng ai lam tsun ai re. Dai ni hta yawng wa mat yang gaw, tinang gaw, e, bai wa myit law, ngai ngu nwan ndai, muk hte tsabyi chyu hpe tsun ai re law, n nga ai. Nanhte wa ngai n kam e wa mat mu. Kadai n hkan yang hkan, shi a sape, nanhte mung n kam hkan yang, ngai ngu hpe n kam e wa mat mu, hkum hkan. Rai timung, Petru gaw, nang chyu sha Karai Kasang a kasha rai yang, hkye hkrang la matu rai. Dai majaw, dai ni anhte, nanhte kamsham nga ai Karai Kasang a jau gaw Chyoi pra Wenyi a atsam hte e, dai muk hte tsabyi chyu hpe shaman dat ai shaloi, Madu Yesu a hkum hte hkum shan hte sai byin tai wa ai. Dai hpe anhte kamsham nna, dai hpe anhte hkam la, dai hpe hkam la marang e, anhte gaw mungkan ga a nhtoi jaw yu ai, asak hkrung ai ni anhte tai wa ai. Dai hku sha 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 de hka sa lu nna, tinang lu dat, sha dat, pyaw dat ai, asak hkrung ai, dai asak hkrung ai n re. Masha matu akyu n jaw ai masha gaw asak hkrung de a lat ga ai. Dumsu wa ni ba naw, si yang naw mai sha. Shinggyim masha gaw akyu n rawng hku si mat yang gaw, alaka manang shaga ai, sak hkrung ai n re. Dai majaw gaw, dai ni anhte kaja ai akyu jaw lu na matu, Karai Kasang myit ra ai lam hpe hkan nang shakut na matu gaw, dai ni anhte kamsham ai Madu Yesu a hkum hte sai ajet de hpe anhte kamsham ai, dai hpe hkam la nna, shakut shaja ai rai yang, na a yak hkak jam jau ai lam ni manaw shaman chyeju tai mat na, na a yawn hkyen lam ni pa naw, Karai Kasang a awng padang kabu gara de Karai Kasang gaw gale dat ai. Dai hpe anhte ni kamsham ai. Dai ni anhte kaga nawku hpung rau anhte n bung ai lam gaw, ndai lam rai nga. Kaga nawku hpung ni gaw dai ni ndai misa mungga ndai mung gaw, Madu Yesu a hkum hte sai ajet de mung gaw n kamsham ai. Myit dum ai lam e, yu yu e, dai myit dum nna, muk sha, tsabyi lu ai, Madu Yesu galaw na hku rai sha. Dai ni anhte nawku hpung sharin shaga gaw, jau shaman sai kaw na gaw, dai gaw, Madu Yesu a hkum hte sai ajet ai rai sai. Dai garai n shaman ai, dai wa secretary gaw rawng taw ai muk ni hpa ni, jau n shaman shi yang manam kam ai hku hta sha hpa n na, mara n nga. Sha kan se na, dai de wa sha. Rai timung, jau shaman sai kaw na gaw, dai gaw Madu Yesu a hkum hte sai ajet rai sai majaw gaw, dai gaw e, kunghpun ngai mi ram ba na, hkyak ngai ba na, n mai shahkrat ai. Madu Yesu a hkum hte sai ajet, hkungga na ra hte ai. Dai majaw, dai ni anhte dai hpe lu sha anhte yawng gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe sak hkrung ai chyeju rai. Kadai mung ging dan ai n nga, kadai mung n ging dan ai. Rai timung, anhte gaw tinang a shangun madat hpe Madu Yesu gaw sa nna tawngban ai wa she, shaman chyeju hkam na. Ngai ging dan na matu Yesu a hkum hpe hkam na n re. Ngai ging dan na matu Yesu a sai hpe ndai hkap la lu n re. N ging dan na ninglen, shi hpe e anhte myit malai nna shi hpang de sit shang ai wa, dai gaw shaman chyeju kaba rai nga ai. Madu Yesu gaw, Karai Kasang gaw, marai 100 nga yang, sagu 100 nga yang, 99 gaw grai kaja ai majaw, Madu Yesu pyaw ai, Karai Kasang gaw pyaw ai. Rai timung, pyaw dik n re yaw, pyaw dik gaw, Karai Kasang gaw pyaw dik gaw, dai langai mi mat mat wa ai langai wa, myit malai nna bai dik hta mu la shaloi gaw, dai gaw pyaw dik rai sai. Mi 99 hpe tawn da kau kwi du hkra, dai langai mi a matu shi myit pyaw ai, myit dik ai, pyaw dik ai. Anhte, anhte nanhte prat hta mi, nang grau mara kaba galaw hkrup sai ni? Nang shi hpang de myit malai na shang wa, masha grau nna yawng hta nang hpe Karai Kasang tsawra dik na ndai wa ai. Kalang nang anhte nanhte gaw e, mara n lu dum, hkaw masha ni hpe, ndai wa law, mara hpe galaw na chyoi pra hkum bai hkap taw nga law, rai nga, nanhte dum na ra. Dai wa ding rai taw nga chyoi pra hkum bai hkam, hkum tsun, shi gade ram myit malai taw, anhte nanhte n chye. Anhte hta shi mara grau galaw nna, shi grau myit malai nna, Karai Kasang chyeju grau hkam la ma ai. Dai ni kasa Petru ga, shi ram shut ai kaga n nga, kasa ni ngai 12 hta shi shut dik rai yaw, shut dik rai timung shi n hkraw mat ai gaw, Madu Yesu gaw bai aning shang ai. Rai timung, Yuda Iskariot gaw kalang sha shut ai, n ginhta mat wa, Karai Kasang gaw dai hpe n ra ai. Yawhan, Madu Yesu tsawra dik ai wa, kalang wa mara n galaw, Madu Yesu a makau kaw anen hkam na, Madu Yesu gaw tsawra dik re nga nga, ma awn rai nga, myit su dik rai nga. Rai timung, shi hpe e, nawku hpung a ningbaw n tam ai yaw, hpa majaw, nawku hpung gaw kasa Petru a kamsham ai ntsa de gaw di. Petru e, nang num gaw lunghkrung rai nga, nang ntsa hta nye a nawku hpung hpe de da na, jahkring jahkring shut ja nna, jahkring jahkring myit malai na ginhtang wa ai, Madu Yesu hpang ginhtang wa, de ai ntsa hta she nawku hpung hpe de da. Jahkring hkring shut ja nna, hkring hkring myit malai hpe she ningbaw shatai. Kalang wa n shut ja law gaw, ngai bungli n chye lu ai. Kalang wa ngai gaw mara, kalang wa n lu law, kalang wa n shut lu law nga, ngai dai rau bungli n gam galaw. Wa jau e wa sha taw, nang gaw hkring hkring bai shut ja wa ri law, e sa wa, nang rau Karai Kasang magam bungli rau jawm ga. Garai bai myit malai. Karai Kasang gaw nang hpe mara dat ya n chye ai, tsawra n chye ai Karai Kasang re. Dai ni nang hkum gawng ba, nang ngai gaw mara kalang n galaw ai, ngai gaw grai myit su ai hkum gawng ba, anhte shinggyim hta hkyen hkyen tsun tsun ai, ngai gaw n teng ai mung n galaw, n kaja mung n galaw, n tara mung n galaw ai law nga, grai gawng ba, n gawng ba, Karai Kasang gaw dai hpe ra n re. Kalang nang dan e ting nga masha ni, ngai hpe gaw hkum hkra lu hkra sa galaw n loi na re lu. N kaja galaw shagu, masha kaja n re. Kaja ai n galaw ma, masha n kaja ai. Na la di bring mat gaw, n kaja galaw shagu, masha kaja n re yaw. N kaja hpa n galaw, kaja mung n galaw. Dai masha kaja ni, kalang na anhte shut ai ten mung nga ai, rai timung, shi kaja law law hpa galaw ai, dai wa shi masha kaja ai. Dai ni anhte gaw shut hpyi chye ai re ai majaw gaw, jahkring hkring kashawt taw ai, jahkring hkring galau ai, jahkring hkring mara lu ai. Rai timung, Madu Yesu gaw dai hpe chye ai majaw gaw, anhte jahkring hkring mara bai sa raw na, bai raw na, bai hkawm lu na matu, anhte sat hkrum lu na matu gaw, shi a hkum hte sai hpe hkam na ra. Dai ni anhte dai ni nawku htingnu tsawm hta hpe anhte lu na sai, Karai Kasang hpe si shang nna, shi a hkum hte sai hpe hkam na nna, mungkan ga hpe nhtoi jaw lu ai, mungkan ga hpe lam madun lu ai, ningbaw ningla masha lam woi kaja ni, Madu Yesu a hpang hkan e ring tai wa hkra, ra nga shaman chyeju ni hpe, mi sa hta hpyi nga ga.